Andamos con el proyecto este del motorhome y decidí hacer el video de lubricación de el Cardan, lubricación en grase. Porque veo que hay varios viajantes que nos siguen ahí, vi varias suscripciones. Bueno, para los que tienen vehículos con Cardan, que puede ser un ómnibus, una camioneta, puede ser un auto, es importante saber si vos tenés crucetas con grasera o sin mantenimiento, sin grasera. Te explico. Te paso a explicar. Acá, porque hay gente que sabe, hay gente que no, hay gente que ha visto, hay gente que no ha visto. Esto es una cruceta de un camión, esto es de otra cosa, no es de Mercedes, pero es igual. ¿Veis ahí adentro que tiene todas unas municiones, como si fueran unos rodillos, unas gavias finitas? Esto trabaja así, con grasa. Entonces, el día que no tiene grasa, se empieza a gastar y te deja tirado. ¿Por qué me gustó para hacer el del Cardan? Porque de las piezas de engrase que más te deja tirado por no tener grasa es una cruceta. Y te deja tirado en la ruta. Y empieza a golpear primero y después se salta el Cardan. Y en el peor de los casos se puede llegar a salir el Cardan. Y ahí sí que tenemos un tema. Ahí sí que tenemos un tema. Ahí quedamos tirados. Bueno, mirá. Para que más o menos te vayas imaginando cómo trabaja esto, acá tenés la simulación de lo que hace un Cardan. El diferencial está acá y el motor está acá. Ponele esto, motor trasero en el OH, como estamos viendo en el Cardan. Mirá, ¿ves el movimiento que hace? Esto es lo que hace en cada vuelta. Entonces, viste que esto acá se mueve, y esto acá se mueve, y da vuelta, y calienta, mirá. Entonces, ¿por qué no es rígido el Cardan? Porque acá vos tenés una suspensión, entonces esto se tiene que mover, y acá va el motor, y entonces esto gira así, gira así. En vehículos que es muy cruzado, o sea que vos tenés pero muy cruzado el Cardan, como en el OH, en motor trasero, es de vital importancia el tema de la lubricación. ¿Por qué? Porque trabaja, si en una camioneta de común, normal, trabaja derecho, en un motor trasero trabaja más inclinado, trabaja así. Y si tenés un Jeep tipo con ruedas patonas, es peor, trabaja más así. Entonces, es de vital importancia la lubricación del Cardan. Por ejemplo, hay una gama de vehículos americanos, por ejemplo la Ranger, hay muchas que no traen mantenimiento en la cruceta. Tenés que fijarte si tiene grasera o no tiene. Vos te fijas por acá, todo por los costados, por acá. Esta es lo mismo que está acá clavado, ¿la ves? Es la misma. Fíjate si no tiene por acá una grasera como esta. ¿Viste? La puede tener en el centro así, la puede tener sobre un costadito, sobre el otro costadito, escondida. Puede estar armada bien, puede estar armada al revés. A veces te da para que vos pongas el pico de engrase y la engrase de acá. Y a veces está tan escondida que aunque vos le gires el vehículo para buscarle el ángulo que entre, a veces está tan escondida que hay que sacar el Cardan para lubricarlo. Entonces, eso es un tema. Vos tenés inyectores de grasa. Este es chico, este es un poco más grande, mirá. Y tenés de aire, ¿no? Y tenés más grandes. Pero el tema es pasarle grasa. El señor de la estación de servicio puede tener un inyector que tenga más potencia, sí, capaz que sí, de aire y con más potencia, sí, pero el asunto es que pase. Y el tema es la frecuencia. Si bien la calidad de la grasa es importante, si bien todo ese tema es muy importante, pero el tema es la frecuencia con lo que vos le cambies. Cambiar la grasa es, vos metes acá, le das, vas a ver que sale por los costados, a ver, pará, ¿ves ahí que está saliendo? Para que te arrime la cámara. ¿Ves que está saliendo por los costados? A ver ahí si lo ves. ¿Ves que sale por acá por los costados?
Bueno, tiene que salir por los 4 dados. Entonces vos le tenés que dar hasta que salga por los 4 dados. ¿Ahí qué quiere decir? Que está engrasado, pero no cambiaste la grasa. Para cambiar la grasa hay que seguirle dando hasta que la grasa se vaya a la vieja y empiece a salir grasa del color que le estás echando, nueva. ¿Viste? Yo acá le estoy echando amarilla y mira, ahí sale de otro color. Entonces hay que darle bastante. Y que salga por los 4 dados. Si no te sale por los 4 dados, va a tener que bajar y desarmar, sacar un dado. Con mucha paciencia, hay extractores de dados, ya es para un mecánico el tema, pero darle grasa, porque esto te deja tirado. No tengo para mostrarte una cruceta rota, pero te deja tirado. Acá tengo una más chica, mira. Esta es de Jeep. Esta creo que es de Jeep. Ve, acá tengo una más chiquita. ¿Viste? Pero también el mismo cuento. Esta lo tiene en un costadito la grasera. Es exactamente el mismo cuento. Chicas o grandes tienen que tener grasa. Y en los 4 costados. Porque si uno de estos trabaja seco, no te das cuenta ese día. O sea, sigue trabajando y no hace ruido y sigue. Hasta que un día estas pernitos dejan de girar, estas gavias, viste, que giran, son como unos rodamientos. Un día dejan de girar y se vuelve un casquillo fijo. Y entonces empieza a calentar. Empieza a calentar y se come. Y se empieza a comer y se empieza a comer. Y ahí ya empieza a hacer ruido, empieza a hacer claca. Y después te deja tirado. Incluso se puede partir y te puede partir hasta acá el cardán. O sea, se come el dado y si no le das pelota, se sigue comiendo hasta que te parte el cardán. Bueno, el otro tema que tenés es el choclo que le decimos, que es esta unión de acá. ¿Qué permite esta unión de acá? Que cada vez que vos agarras un pozo, esto hace así, para adentro y para afuera. Porque de un lado va la suspensión en el diferencial y del otro lado va el motor fijo. Entonces, cada vez que vos agarras un pozo, esto hace así. Y tracciona. Hace así, tracciona. Fíjate lo que pasa acá. En mi Mercedes, mirá lo que tengo, el problema que tengo, que capaz que vos también lo tenés. Acá, esto lleva una tapa. Entonces, le echás grasa de acá, hace fuerza contra la tapa y la tapa lubrica toda esta estría. ¿Qué es lo que pasa? Se lubrica toda la estría acá. ¿Qué es lo que pasa? Con un pozo, o rompiste un elástico una vez, o un pozo demasiado fuerte, el cardán llegó al fondo, mirá hasta dónde llega. Llegó al fondo, sacó la tapa y chau, y voló la tapa. O te quedó haciendo ruido ahí y después voló. ¿Viste? Entonces, por más que vos le des grasa acá ahora, la grasa va a ir hasta acá nomás. No va a hacer presión. A veces conviene desarmar el cardán, limpiarlo todo, ¿viste? Lo desarmás, lo lavás con gasolina, le echás grasa nueva y lo armás de nuevo. Esto puede llevar una goma acá, que no la tiene el mío tampoco, se la tengo que comprar, un fuelle de goma acá, y puedes llevar acá, ves esta tuerca que está toda comida. En un tiempo, esto llevaba un retén acá, un prensa estopa, que tampoco está, ¿viste? Que evita que la mugre, que la tierra. ¿Cuál es el tema principal? Que esto gira la vuelta del motor. Si tu motor da 2800 vueltas, esto está girando 2800 vueltas en quinta, en el Mercedes, no hay vuelta. Entonces la grasa se va, porque gira y por centrífuga escupe la grasa. Entonces hay que engrasarlo. Porque vos decís, sí, no, yo lo engrasé el año pasado. Sí. Del año pasado a hoy, si anduviste, ¿viste? Entonces, antes de salir, aparte del aceite, aparte del líquido diferencial, de la caja de cambio, de todas las cosas, en engrase general,
Pero el de la cruceta es fundamental. El del cardán lo tenés que cuidar. Si sos viajante, cuídate del cardán, porque es el que te deja tirado. Si vos tenés un elástico que no le pasa grasa, hará ruido, hará juego, pero llegás. Este no, este para girar te deja tirar. Empieza a sonar, clac, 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 te deja tirar. Otro de los problemas que pasa es que se escapa un dado. Viste que acá tiene un segurito. Se escapa un dado y queda sin esto. Se te escapa esto, se te vuela. Se te vuela esto y queda solo esto. Y ahí tenés el problema, te deja tirar. Te hace ruido primero y te deja tirar. Por eso me gustó para hacer el video este y que le tenga prestar atención. Si decidís desarmar el cardán, tiene una marca. Ves que acá tiene, este tiene una O. Pero si no tiene marca, marcalo antes de sacarlo. Viste que tiene una marca ahí, no sé si llega a ver. Ahí tiene una marca y este otro tiene otra marca. Si el cardán te andaba bien, estaba bien balanceado, marcalo acá antes de sacarlo y ponelo en la misma posición para no tener lío, porque viste que también lleva balanceo. ¿Ves acá? Que tiene contrapeso. Porque esto es tan ligero que gira y pesa tanto, porque mirá que pesa. No sé la balanza ahí, a ver cuánto pesa este cardán. Mirá, ahí lo tenés, 30 kilos. Ahí lo tenés, 30 kilos. 30 kilos, 300 gramos. Imagínate, 30 kilos girando a 3.000 vueltas, 2.500 vueltas, todo el día en la carretera. ¿Sabes dónde va para esta grasa? Demasiado bueno que son. Si vos tenés un motor delantero, o sea, tu motor está allá y el diferencial está acá, todo ahí tenés una línea de cardanes. No es un cardán solo. Por lo menos están partidos en 2, en 3. Entonces tenés que revisar los tramos de los cardanes, que acá en el centro vas a encontrar un ruleman, que es un centro de cardán. En las camionetas también hay, en algunos autos también los trae. Un centro de cardán. Ese también lleva grasa si no llega a ser libre de mantenimiento. Este, como es motor trasero, el cardán va al revés, va de allá para acá y es cortito como viste. Imagínate cuánto pesa el cardán de un motor delantero. Si en este pedacito tenés 30 kilos, en todo eso son 2 o 3 cardanes. Y ahí tenés un montón de cosas. De repente tenés muchas más crucetas, centro de cardán y tenés muchas cositas para revisar. Por eso me gustó hacer este video. Cuidá esto, que no te deje tirado. Nos vemos en un próximo video. Seguime en Instagram, seguime en Mecánica Hugo y tiene motor. 2 canales, te dejo los enlaces de abajo. Hay más videos en los 2 canales. Nos vemos. Chau. Gracias.